Gospel Ministry International in hawikom vialte hna nan zate lunglawm tein kan in don hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin ni caan zong Bawipa nih damnak a kan pek, Bawipa nih nunnak a kan pek i Pathian bia le hla in thazaang lak ṭinak i hawikomh ṭinak caan ṭha kan van hmuh khawh ṭhanmi hi a sunglawi tuk hringhran. Hika hmun ah hin kan caan hmannak ah cu hlan zongah a rak ṭhu i Pathian bia a rak i hrawmmi nan zate cungah kan i lawm i nihin zong hi nan hawile tampi an rak ṭhut i Pathian bia an rak ngaih khawh cio nakhnga ding caah khan thazaang rak kan pe rih u. Share nakin chungkhur khar hawikom hna zong kha hika hin Pathian bia kan i ruahnak le thangṭhatnak hla kan saknak ah hin thazaang kan la ṭi hna la tiah khan rak sawm cio rih ko hna u law ti kha zeidang hlan ah van in sawm ta hna ka duh ko. I asinia cun nihin kan caan hi nihin hi hika hin kan pastor a simi Korea pastor a kan ṭuan piak cuahmah Chin Mission Church ah pastor a ṭuan cuahmah mi hika hin Reverend Silian Kam he biaruahnak kan van nei lai. Korea lei an ṭhut dir ning Khrihfa mi hna zeitluk in dah Korea Khrihfa mi hna an ṭhancho ning le ma cu khawh cun Laimi khi ka i a ṭhu dirmi a zei kongkau tete kha hika hin vai ah kan i ruah hna lai. Zeitindah thlarau lei thazaang an lak ning hei ti bantuk tete zong kha hika hin bia kan van i ruah hna lai i cu bia ruahnak ding zong ah cun hika hin pastor pa zong caan kan van in hal tikah nan nih lei cu atu hi a van tlai ngai cang lai cu na zi pa zeizah dah si cang tu hi zan Pahra le cheu tling deng. Eh, zan pahra le cheu si deng cang. Aya, sau taktak. Zan tlai hnu pi i za ta retheih hnu ah tu he tu bantukin caan kan van in hal tikah lunglawm taktak tein zan tlai si ko hmanh sehlaw caan na van kan pek caah hin kan i lawm tuk. Bawipa nih rian thiang na ṭuannak ah in thuam chin chin ko seh timi kha hika hin lunglawmhnak van chim ta ka duh ko. Biakku zong tu hi a khualtlawnnak bak kan si. A khualtlawnnak an van kan ṭhutpi le kan i lawm tuk biakku. Bawipa nih nangmah zong kha ka khan nai tinhnak le na program tete a Bawipa nih hlawhtlinnak in pe ko seh timi te kha hika hin lunglawmhnak bia van chim ta ka duh ko. Asine sisi ahcun Pathian bia ka van rel lai i ka rel dih khawh in keimah nih tuchun kan program Bawipa kut ah ka run chanh lai i cu dih khawh cun he biakku nih Pathian thangṭhatnak hla saknak in tuchun kan program hi kan van thawknak caan si te ko lai. Sine ahcun Pathian bia ka van rel lai. Ṭahnak hla dal thum cang 20 le cang hnihnak. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfa tein an thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan rih ko seh. A si nih ahcun Bawipa hmaiah kun hna usih law thla kan cam hna lai. Hallelujah, a liannganmi kan Pathian, Bawipa, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin ni caan sunglawi tuk hna zong hi Bawipa, nangmah nih dam tein na kan phakter. Nihin ni ah Bawipa le ka Pathian nung hi ka hin Europe ram in siseh, Bawipa hi ka hin biaku zong India lei in, hi ka hin kan pastor pa zong Korea lei in kan umnak hmun i dang cio hmanh sehlaw, a liannganmi Pathian kan umnak hmun i dang cio nak hmun in Bawipa na hmaika ah kun in kan cung i na tuahmi thil khuaruahhar thil lianngan le na kan dawtnak na velngeihnak a cat lomi kan cungah Bawipa na langhtermi hi a thar in chimphuan ṭinak le maw a liannganmi Pathian na velngeihnak kan cung i Bawipa mithmai ṭha na kan peknak he zeitluk in thla a thuh a lianngan zia Bawipa i ruah ṭinak caan ṭha caan sunglawi atu bantuk hin na kan pek caah hin kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan cung na tuahmi thil lianngan kan i chimh kan i ruah tik hna zongah hin Bawipa hika hmun ah pumpak cio kan nunnak ah nangmah nih thlaw kan chuah piak law Bawipa hi hmun i a rak ṭhu dingmi na fale vialte hna a ṭhumi hna na fale vialte hna nunnak zongah Bawipa nangmah nih khuaruahhar mithmai ṭha peknak le khuaruahhar in zeitluk in thla na kan dawt zumhtlak na sinak in zeitluk in dah Bawipa le ka Pathian nung a feh i a lianngan ko. Na fale zumhtlak loin kan um lio caan zongah zumhtlak na sinak in na velngeihnak na dawtnak in kan umnak hmun cio ah Bawipa thlaw na kan chuahnak zia kha a thar in kan nunnak ah kan hmuhter ṭhan na kan tehter ṭhan ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam ko. Kan caan, kan program, kan nunnak na kut cak chungah kan in chanh. Thihnak in a tho ṭhanmi kan Khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A si ne si si ahcun atu caan cu hika hin ka van in sawm ṭhan rih ko hna lai. Van share cio rih ko u law minung tampi nih hika hin tuchun kan biaruahnak an rak ṭhut khawh ve nak hnga ding ca kha hawile hna ka van in sawm ṭhan rih ko hna. Si ne si si ahcun atu lio hrawnghrang hi kannih lei hi nikhua hi a ṭha rua tiah kan a chia a chia rua tiah kan ti ahhin a ṭha. Atu lio kan nikhua a langh dan hi cu khuaruahhar ngai hi a si. Zarhkhat chung hi ruahpi hi a tuk tuk hitihin nikhua hi matihin telephone hi matihin kan zoh i kan nikhua hi ruah kan umnak khua zong ruahpi hi a sur thluahmah le a leng a leng hei zoh ahhin cun ni hna tlang hoi a sur le sur lo nikhua zong nih hin a tlai kho lo i cuticun kan um le tu hi a sur la maw ti a sur lo sur rua la lo a ṭha cang rua kan ti a ruah hmai tla phun in ka um le vai ah cun atu lio thlarau lei boruak zong siseh vawlei pumpi boruak zong in siseh kan nikhua tiang nih pei kan caan hi a hmaan ti lo hi ti zong hi kan van i ceih lengmang le cucaah cun tu atu lio hi tluk i vawleipi chanchia boruak a hmaan lo ngaingai tangah kan ṭhu kan dir sihmanhsehlaw zumtu Khrihfa hna cu a boruak le pawngkam sining ah khan thinphan lungretheih ah um ti si loin a pawngkam le sining hoih le cawlcanghmi vialte nih hin zeitluk in dah Pathian bia nih Baibal nih a kan chimhmi Pathian mi le fa hna nih an rak chim chungmi hna hi a tlin thluahmah ning a si le kan zumhmi Pathian kan biakmi Pathian kan rel lengmangmi Pathian bia hna hi zeitluk in dah a nung le a ṭhawngmi nikhat hnu nikhat chankhat hnu chankhat in a tling thluahmahmi bia a si zong kha a thar hin kan van hmuh ṭhan le cucaah cun a hlei khun in nihin ni caan hna zong hin culuk in a ṭhawng i a liannganmi Pathian kut toi ah kan umnak hmun kip ah a rak ṭhu dirmi vialte Laimi kan simi zong hi thluachuah nganpi a si. Cu chungah hika hmun ah hin Korea lei i ummi kan unau kan Laihritlai hna zong zeimawzat an ṭhu dirmi an um. Atu bantukin biaruahnak le pakhat le pakhat kan dirhmun van i theihternak le zeitindah Bawipa nih an an in an ven ve ning hna si khi ka ram nan ṭhut dir lio ah nan ṭhut dirnak ah zeitindah nan ṭhut dirnak hi zei bantuk harsatnak dah nan ton, zeitindah Pathian he cu harsatnak chungin nan i pehtlaih cio hna timi hi bia van i ruahnak le zei kan ti la khi pakhat le pakhat thazaang van i peknak um lo hin cun kan i thei kho hna lo. Kanmah ram le umnak cio te lo kan van i theih khawh caah hin nihin ni caan zongah hin tu bantuk hin kan cu tuan deuh zongah kan van chim na cha hin hika lei ah Korea ummi kan pastor pa nih zeitindah an ṭhut dir ning a si le khika an cawlcangh ning a si vialte zong kha an van kan ruah pah la le keimah hrimhrim cu pumpak in theih lai kai ngei tuk. Vawleipi nih Korea theihnak cu an Korea movie kha si le atu ah hin kanmah atu hin van chim ka bia kha van sau ko ta seh law Europe pawl zong hi an uar ngai cu. Kanmah vaimi lawng Asian mi lawng nih hlah maw kan uar kan ti asine mam lo Europe pawl zong nih hin an rak uar tuk hna le an hmai thuh pawl hna cu an skin care pawl hna cu a hei pawt khawh ning hi kanmah i kungṭeih pawl ah hin an hmai thuh pawl hi an chiah ngai cu hlan ah cun Asian thil hi hmuh khawh tuk si lem lo i maw. Atu cu Korea hmai thuh hei ti bantuk face mask pawl, cream pawl, mit pawl, vei pawl hi atu hi an hei chiah tuk ve ning hi an hei lar tuk ve ning hi khuaruahhar a si le cucaah cun Korea van ti ahhin cun van theih tuk mi cio chungah khin vawleipi ah atu lio Bawipa nih a cawisan cu amah mi dirhmun ah ram zong ah hin kan nih Laimi hna hi kan ṭhu ve ko timi zong hi zeitluk in dah khi thinlung hi a hei nuamh mu. Bawipa thluachuah hi khatlei ah cun kan ram a ṭhat lo lo ruangah ti zong si ko hmanh sehlaw cu a ṭhat lonak hmun cun a ṭhatnak hmun chin ah Bawipa nih him tein kan ṭhut kan dir ko timi kan hmuh ti khan zeitluk in dah a sunlawi. Cu chung cun tu hi Pathian bia kan van i ruahnak caan si lai le a si ne si si ahcun ram a thok bik ah zeidang zeidang kan van i ruah hlan ah khan hika hin pumpak in hika ka tuchun kan guest speaker a simi kan van blessing pa ti zong in kan ti i Reverend Sui Lian Kam kan van sawmnak caan a si la le pakhatnak ah pumpak le chungkhur khar i theihternak le ma cu khawh cun Laitlang ah Pathian rian na rak ṭuannak ma cu khawh cun atu i nan Khrihfabu min le nan Khrihfabu kong tawite kha makhate kha zaangfahnak tein van kan chim ta law ma cu dih khawh cun zeidang zeidang biaruahnak ah khan kan van lut ṭhan kan van pehzulh ṭhan te hna la si ne si ahcun nangmah sinah caan kan van pek lai. Siseh law, tuzan caan ah tu bantuk hin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei zong caan nan van ka pek ve caah tampi kai lawm. Hika hmun ah GMI te Gospel Ministry International program hmang in caan ka hmuh khawh ve caah tampi kai lawm. Hika hmun ah tawlreltu a ngeitu kan ti ko lai cu. Ka u Monica nu le pa ministry committee nan dihlak cungah kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Cun hika ah biakku kan van i hmu kho ṭhan kai lawm tuk hringhran. Biakku he tawite ve nan theih tukmi chungin van chim ta ka duhmi cu Thantlang JMBC rian ka ṭuan lio ah hin E&M ka rak tlaih lio si i mah ahcun E&M program khin crusade khi kan rak nei tawn le kha ten kha zeitindah kan tuah hnga kan ti lio ah khin ka pa Sailo pa he tlangpi ah program hman in hong kir lei khin ai tong le van ṭhat tuk kan ti i mah ahcun kan rak sawm hna i Kha a rak i thok ka te bak rak si i thok ka te bak khan vei ah caan kan rak hmang ṭi hna i mah nau le ti ah ai tangdormi si Pathian a duhmi si i kha lio te khan vision Pathian nih a kan hmuhter ciami si kaupi na hman te lai ti kha i tuchun ni ah hi dirhmun ah van dir i kai lawm tuk tuzan caan zong ah caan kan van hmu ṭi kho i kai lawm ti kha van chim ṭhan ka duh. I keimah ka min cu Reverend Sui Lian Kam, Sui Lian Kam kha ka si i ka chuahkehnak khua hi ka chuahkehnak ti tikah mah khua maw Tlangpi ka si. I ka nu Tlangpi, ka pa Tlangpi si. Pu Chan Ceu le Pi Ca Doi hna i an fale pariat lakah pa lakah a hniang cem palinak falai ka si. I Pathian nih chungkhur khar a ka pek. Kan nupi ka ngei i kan nu hi Zokhua, Hakha peng Zokhua a si i i fanu pali thluachuah a kan pek. Sorry, fanu pathum thluachuah a kan pek. I Blessing Sui Tha Par kan ti upa bik a si. Changtu hi Deborah Biak Tha Hnem. Cun a hniang cem hi Joanna Zing Dawt Chin kan ti i cuticun keimah hi siangkai ah Korea hi ka hong phan i kan chung tein tu hi Korea ah kan van um lio kha a si. I Laitlang lei rianṭuannak khan van thok ning tlawmpal te ka bia sau kho men theihter van herhmi te um le cute cu ka van tenh ta lai. Keimah Laitlang i ka rianṭuannak cu Johnson Memorial Baptist Church ti si JMBC ah khan a si. I Johnson Memorial Baptist Church ah hin rian ka ṭuan lio ka ṭuan pah hin mission field ah hin Khrihfabu nih pastor dirhmun khan ka rak kal i Palawa ah kum khat, Kanpalet ah kum hnih, kum thum mission field ah hin ka rak um. Cun ka hong kir khan sianginn hna ka Hong Kong ah khan MTA hna ka van peh ṭhan. Cun ka van dih khan Australia ah Melbourne Emmanuel Baptist Church timi kha pastor kan nei kho rih lo i ṭhihruai kan hau caah ti kha an van ti i an van ka cah ve. Cuticun kum thum ka va um. Kum thum ka um khan COVID he khan van i tong i ka kir ko lai ti kha ka van ti tikah ana ting he vei he khan hong si kir hlah kan ni caah caan ṭha pei si cu na um thai ko la ti kha an ti na tein sian lo ngai te khin ka thlauh ko na tein kha lio i khi ka thinlung put an ka hmuh piak mi an cung zong kai lawmh ngai mi cu ana ting kha si COVID he ana ting he harnak thukpi kan ram Khrihfabu lu lio kha si caah khan ka tlung lai i Khrihfabu he harnak he kai hrawm ve hrimhrim la. A ka latu kai thawknak Khrihfabu a ka latu nih harnak an ton cuahmah lio ka ton ve lo ahcun zeidah ti kha ka thinlung ah fak tuk in rian a ṭuan i zei kan ti hnga. Melbourne Emmanuel Baptist Church kan dawt hna lo si lo, kan dawt tuk hna. Sinatein a ka ngeitu Mother Church sinah hin atu lio te har tuar awk a si. Cucaah cun ka tlung ko lai ka ti hna i sian lo ngai bu zong khan thla an ka campiak i khati khan Kawlram lei vanlawng hmanh kha rak um lo ma khan relief flight kha bawh i ti khan rak kal kha si i Kawlram tlun ding ah khin Australia in Singapore in Thailand ah ka kal cu. Thailand le bang khin cun van ter ah khin Kawlram a phan ding khi ka si. Thailand in ka hong kir le vei ah Korea ah Korea lawng ah khan relief flight kha transit a rak tuah cu. Mah ah khan Korea khan Kawlram ah khan ka lut i ah tu kha zarh hnih zarh thum tluk deng bak kha quarantine an rak ti i an rak care ko mi hotel ah cucun ka rak um i ka van tlun khi cu vei ah Hakha lawng kha ka phan. Hakha ka phanh bak ah khan Thantlang kha ṭio kha si i ti khan Thantlang hmanh ka phan manh lo. I khati khan kan van um ti khan ah zei si hmanh ah Thantlang a kaang dih ah hi an tlizam dih cucaah cun bawmhnak pek kan herh kan pi kan herh ah zeitindah kan tuah la timi kha haltu kha Thantlang zawn ruattu kha tampi kha an rak um i ah kya khin pe hna u cuticun bawm hna u kan ti tik hna ah khan ramchung ummi a phoih si pawl an si ti khan an ngamh lo hriamtlai pawl he i pehtlaih ding zong kha an ngamh ve cio lo. Tahchunhnak ah Bible Society te pawl hna mu Hakha i ṭhawngchat pawl hei ti bantuk pawl kha an rak um hna i mah ah khan zeitindah kan tuah ne lai kan ti i a fawinak cun Hakha ah a rak zaammi khuanu khuapa le pastor kha kan i tong i cu ahcun TRRC kan rak ti i Thantlang Relief and Reconstruction Committee timi ti kha kan rak ser i mah kha kan tiah keimah kha secretary bawmtu zong khan ka si i cucun mino cem zong khan ka si caah tiah khan rian kan rak tuan. Bawmhnak kha khati tiin ah hi kan dir ko hi timi kan van ti khan bawmhnak kha a ting khan ti a zaza in Rangkun i Falam chat te pawl hna nih khan rak kan bawmh Bible Society ei ti khua cuk ti a ting thong thong khan hong lut i kha kha he tiah hi ralzam Thantlang ralzam le innkang pawl sinah khan kha ral lio ah khan si khawh chung in ralkap nih hro pah cuahmah le kham pah cuahmah bu zong kan rak chuak i cuticun rian kha kan rak tuan. Facang hi kha rak si i tun thong khat le zaruk hi ralzam ca bak ah khin kan rak phurh i mah hmanh ahcun Hakha luhpi kha an kan senh lo caah tlangzar bak khin kan ṭhumhter hna i tlangzar khan tikin Thantlang peng kha tikhan kan rak phianh kan rak phawt hna hei ti bantuk. Cucun ramdang lei hi an van bawmhmi hna second hand pawl hei ti bantuk le bawmhnak thil paoh kha hi kan min khan hong phan i ralkap sin i va thoh zong kha fawi lo kha te kan ti phannak lak khan rungtlang an kan auh chel kan hro chel ti si. Cu chap chap ah cun a theithiam lomi ramdang ummi la pawng a dang nih khan mah hi committee hi cu e cu e kha e ralkap a ṭangmi an si e ti volhpamhnak zazat kan in chel chiatserhnak zazat kan in chel sinain kan i tinhmi cu ram dawtnak a si Thantlang dawtnak dirkamhnak pakhat a si i cuticun rian kan rak tuan i ka ruahmi cu aw Australian ka hong kir hi Pathian nih hi tuar tem ding ah hin a ka kirtermi si ko ti khan ka ti ve i kum hnih chung kum thum tluk deng kha cuticun luhlinh in ka rak cawlcang. Thantlang ralzam vialte cazin kauhtu ah khan director zong ah khan khi ka rak um i cuticun data hi a thi khin ka rak kauh vei ah Hakha khan kei kum tikah khan peih phias ding ah khin phone zong an check cu an check dih i kha vialte kha pen drive te kha ka rak phawt hna. Cuticun kan rak tuah i ka hei langhter duhmi cu cu bantuk lak in khan rian kha ka van ṭuan ve i Korea rat zong hi kai tim lo i zeitindah Pathian nih hi hika ah hin a herh ko tiah khan a ka ti le si lai tiah ka ruah i sianginn kha ka rak sok balmi kha um le kha kha an van on he khan van i tong i ruah lo pi khan ka van sok i cuticun sianginn kha ka van hmu i Korea hin ka hong phan. Atu hi PhD ka cawn cuahmah lio a si. PhD course work ka dih cang. Ka cawnmi hi World Christianity and Mission Study ti si i atu contemporary train kan ti la cu te van tharmi te department khi si i cucu atu hi proposal ka tuel cuahmah lio si i atu ni 24 ah hin colloquium defense tuah ding ka si i rian hi vei ah ca ka cawn pah cuahmah khan Khrihfabu nih han an ka dawh tuk i hi Korea ummi Khrihfabu hi a min ah CMC kan ti i Chin Mission Church kan ti i Himi hi an ka dawt tuk i zei si hmanh ah hi Khrihfabu ah na rak kan ṭhihruai ve ko law tiah an ti i tukum hin pastor pahnih kan van lai i pastor hi kan nih hi hnu deuh zong kan van chim te lai i he kan van i thleng lengmang. Kum khat voi khat in kum hnih pe ei ti bantuk cucun kum hnih dan ah atu hi van i thlen kha si i kei hi atu hi pastor pahnih lak he khan ka van i tong i associate pastor chat pastor ka van ṭuan lio ve mi ka hong ṭhut dirnak te kha si ti kha vei ah ka rianṭuannak kong le ka dirhmun kha siseh law hi Khrihfabu kong le cucun kan ṭhut dir ning tu kha cu a hnu ah kan van peh ṭhan te lai le sau deuh pi ka van lak le sorry si tampi kai lawm. Ṭha tuk ma cucu na van chim la hal awk hmanh kan theih lomi si le na van kan chim cuahmah le ma cucu na van chim lo ma cu kan ruah lomi pi COVID hrawng hrang nan van cawl khi zei kan ti la ral ralhrang nih an van kan tuai tam lio van an van kan tlak phuat ka hrawng hrang nan van cawlcanghnak kong na van chim le ma cu tuanbia bangin ti thinlung zong phundang te na van um ṭhan a si ngai si ngai ma cu na rak chim le vai ah Australia i pastor na ṭuan cu ka ka theih le atu i bia kan ruahmi keimah ka nau te sila kan chung sila nu le pa hna le bang hi cu vai ah cun a zei poah ah hin kan i bochan tukmi hna an si le nin hi kan lut kan chuak lengmang le anih belte a van ngakchia tuk ka ti ah khan ka tar tuk cang ti nak sila ka chim duh ti lo te kai chinchia huaha ti lo le ka nau le nih an ka thah deng le zei ruang ah khan ai chinchia lo an ka ti le o kei tham cu pa kha me lawng koi kha me lawng kan i kom lengmang le an dang cu ka chinchia ti hna lo cu te ka ti le thi deng han ka nih le vai ah cun Melbourne na um zong cu ka rak thei lo ramdang i pastor nuam taktak i ṭuan ni a zeiti si poah ti i a ma ti cun selo cu te kan ram timi lungthin na neihmi na lungput hrimhrim kha zeitluk in thla ai dawh timi kha a thar in kan van hmuh ṭhan le kan i kan i lawm taktak si kha bantuk lungput kha kanmah kan Lai miphun zong ah hin kan herh taktak mi si a caan ah hin cun ram ṭha ram nuam kan van phak ah hin cun kan hna hi a ngam le kan kaltak mi an rak har le zeitluk bawmh an rak har le zuan hnawh an rak har hna hi kan rak philh tawn le cu lak zong ah cu dirhmun in Bawipa nih an hruaimi kan van hmuh tikah hin pumpak zong in kai lawm tuk timi kha van chim ka duh i cuti si ahcun Korea nan rak phaknak lo tinak cucu kan bia pi a van ta ko si lo. Si Korea ka phaknak he sau rih lo 2023 September khan si tu he kum thum kai te lawng ka si rih. Nan kal ah hin nangmah lawng ma na rak kal maw nan chungkhur khar in thla nu farual latin nan zaten ma nan rak kal zeitin thla nan rak Ah si lo vei ah keimah lawng kha ka rak ra i atu Pathian zei paoh hi Pathian khuakhannak Pathian lamhruainak hi a si dih tiah kei cu ka, ka nun lam hi ka zoh tikah hin si Pathian thangṭhat lo hin um awk a ṭha lo kei ka caah hin cun si zei an ti khawhmi kha si lo Pathian nih hin a rak ka chiahpiakmi lamthluan te khi si ko tiah ka ruah le sianginn ka van hmuh ka van sok le sianginn ka sok bak khin vei ah hika ka van hmuh i ka kai bak khan annih cu van phak khin ID card khi mu tuah ka si le ID card hi thla thum thla thum lawng ah khin vei ah hmuh khawh si le mah kha thla thum a rau kan mah lio ah khan cun mu kha kan phak ah khan cun mah kha ID card van hmuh bak hnu lawng ah khan bank card te pawl le zeidang vialte kha legal in kan ti la ti Si si tuah khawh khi si le mah kha thla thum chung bak ah khan vei ai tuah kho dih le ka chung le hi kan nu hi vei CDM rak tuahmi kha si si i kha caah khan a passport hi tatṭan a dih deh thla sarih lawng tang le passport tatṭan di ahcun tatṭan tu ahcun a ngah ti lomi kha si vei ah blacklist kan ti ko lai si te theih awk hi ṭha ko i mah khan chiahmi hna kha si i ngah ti lo ding kha si sinate khan a Pathian sin thla kan cem ko lai kan ti ma cu cu thla thum kan van tlin bak kan van tuah dih bak cun kan van try le Pathian nih vei ah amah a caan chung te rianrang rianrang te bak in a kan pek dih le airport i rat ding zong ah hin kan thin a phang tuk na tein Pathian ṭhat ning i kut ka luh lai tiang khi dong aw a thlahtu hna an um cu. An airport chung rian ṭuanmi mu le khi tluk tiang khin Pathian nih a kan hruai i thla thum ka phak hnu ah rak phan vemi khi an si. Oh, a si ngai si ngai ma cu na van chim lo Bawipa kut cak hrimhrim khuaruahhar in nan chungkhur khar ah a lang ko ma si kho bak lo mi dirhmun ah ti kum sak pi lak le avei a tim mi zong ai la kho rih lo mi lakah ma cu si ngai tak si ngai tak a si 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 vei hi te atu Korea atu CMC hi ti ko siu la ti Chin Mission Church hi kong ah khan lei ah khan van lut ko tuah usiu law. Korea ah hin Khrihfabu pazeizah dah Laimi Khrihfabu pazeizah dah an um asilo si le Kawlmi hei ti hna han ai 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 zalo kho hnga maw? Mah kha biahalnak zong ah khan na van theih khawh mi hna um hnga dek maw? Mah kha kan van ca zong kan van ṭial lo men lai natein macun CMC ah hin teh Khrihfabu member pa zeizat dah nan si rianṭuantu cu atu cu pastor pahnih cu nan hei si i ti zeitin thla nan i pum kho nan i pum khawh ning zarhkhat voikhat hei ti hna nan i pum kho maw asiloah zeiti pungsan thla nan i pum macun zei bantuk nanmah tein ma bia hna nan i cawk siloah bia an dah nan hlan hei ti bantuk maw nan i pum caan hi nazi peiza an peiza karlak ah thla nan i pum hei ti hrawng a caan ah hin cun ramdang a pha le ramdang i a um kan ti cu zan hna ai pummi hna hi um si cu mu rian lawi hnu pi zan pahra hna ai pummi hna hi um si tawn le nan nih lei hi zeidah nan lo hei ti bantuk ma cun zeidang nan i zohkhenh ning Khrihfabu nan cawlcangh ning hei ti bantuk tete kha theih awk a ṭhami vial van chim khawhmi vial cu mah lawng kha si le kha lengpi zong ah khan ah mi hi ramleng i a ummi cio kan hawile hna zong nih Korea i a ummi fanau hna hi zeitindah kan rak ṭhut dir ve kan rak cawlcangh ve timi kha van thei cio ko hna seh ti na kan siaherhmi te zong kha van kan tenh piak chih law makha te kha ka van hal duh ko kai lawm. Siseh. Ah, si atu kan chim cha cun kei hi ka phaknak kha a sauh tuk lo rih lo caah khan ka cover thlu khawhmi zong kha um tuk lai lo i Ah, hi Korea hi atu a hnu bik kan ti lai cu update cem maw? Cazin kan ka theihmi ah hin Kawlram mi hi thong 60 in thong 70 kar maw Kawlram mi hi kan um. Hi hi chung han Chin ti hin ah khi 900 in 1000 kar hrawng hi kan um. Ya nan tam ngai Le si. Se kan tam ngai i Hi hin uh, vei ah Falam kan um, cucun uh, Laimi hei ti Hakha Thantlang zong khi mu. Cun Zomi kan um, Mizo kan um, Mara kan um. Hihi a tlangpi deuh cun community umnak fellowship phun i a tuah deuhmi cu kan si hna. Hihi lakah hin kan unau a simi hi Zomi kan ti lai cu Tedim lei hi an nih hi fellowship hi an tam ngai. I a ṭih cian ka van thei kho deuh lo pathum pali pi khi an si. I Falam hi cu pakhat hi a um. Cucun Mizo hi pakhat a um. Cucun Mara hi naite khan nikum khan te an thok ve le Mara hi community fellowship te khan nei ve pumhnak te khi mu. Cucun kanmah hi CMC kan ti i kannih cu kan holh hi i service hi kanmah Lai holh Hakha holh kan ti lai cu te kan hmang sinate hin khi member chung tu hin cun kan tling dih. Mizo an um, Matupi an um, Falam an um, Zomi an um, Mara zong kan um, Kawl zong an um, la kan tling dih le cucun kan nih hi CMC hi Korea ummi chat chungah hin kanmah Laimi kan ti hnga maw Myanmar he zong hin hei ti ko sih law chat bak i a dirmi self support cun kanmah pakhat lawng hi kan si. I a dang hi cu fellowship tete khi an si i cucun khi anmah Korea chat pakhat khat nih khin sponsor a tuahmi maw a zohmi sporting a tuahmi pawl khi mission field bantuk phun khin mu vai ah ministry phun khin a tuahmi hna khi an si i kannih CMC hi cu member zong in kan tam bik atu hi 340 ai hrawng hi kan si kan member hi i cuticun Khrihfabu hi hika ah pakhat te kan ti lai si te a ṭhawng bik a ṭhawng bik ti tikah phorhlawtnak si loin maw Pathian cawisannak thawng an si Pathian dawtnak thawng in a ṭhawng bik le hika bochanmi dirhmun te ah kan dir kho ve i vei hi hi CMC hi LCFT na rak dir a hram a thok cem ah hin LCFT in rak dir le thong thong 2003 hrawng ah hin an rak thok kan nu le kan pa le rak phan hmasa pawl kan ti la cu mu i rian tuan ne cio cun rak si a hi ti sawh cun kan si kho lai lo i funtom kan herh ti kha an rak ti i cuticun LCF te kha nan rak dir i mah cu thlakhat voi khat te khin rak i pum cu rian cio um na ka hlat cio i ṭhek cio ti si tikah thlakhat voi khat te khin rak i pum. Te khan an hong kal i 2005 ah hin CCF ah an thlen. LCF in CCF ah. Le CCF an van thlen ni hin cun kung ten zarhchiar te khan i pum kho. Cun 2016 ah hin hi atu Korea cun kan pa zong kumkhua lei in te upa zong a simi Saya Than Peng Pu Than Peng kha mu i amah chatchiar in a ṭuan lio ah hin fellowship cun a si kho ti lo. Chat in kan dir hau ti kha an kan ṭhen le 2016 hin Chin Mission Chat tiin an van thlen. I atu kan chim bantuk khan annih hi khi an rianṭuan ning i phundang te simi cu pastor hi Laitlang lei in a rak rami maw Kawlram in rak rami maw ordain cia a simi pastor kha siangkai a rami kha kum khat kum khat ca te khan lak si le te khan an lak kha si i nikum khan phunghram an van remh i tu cu kum hnih ah ṭham khat mu kum li tiang peh khawh ti kha si i a ṭam tu khan man sau la tu hi pastor a ṭuan balmi hi pahlei-thum tu ṭuan cuahmah liomi he pahlei-thum kan si cang i kan tam ngai te. Pathian nih vei ah thlua chuah hi ka i a ṭuanmi pastor zong hi Laitlang lei hmun dang zong ah kan pale hruaitu tampi an um hna. Reverend Thla Iap hei ti, Reverend Dr. Lal Pek Lian hna khi pastor rak ṭuan bal, Reverend Heling, cucun Reverend Dr. Sithar kan ti, hi Mara lei mu, Reverend Dr. Mang Bik Cung tu Australia i ummi khi, cucun Reverend Duh Tin Kep, Reverend Dr. Ceu Sang Kung, Reverend Dr. Ceu Sang Kung hna cu atu lio i Laitlang le cun CBC GS mu ṭuan cuahmah liomi ka si i cucun Reverend Tin Hmung, Reverend Dr. Tlan Mang, Reverend Dr. Thla Kham, Reverend Bawi Khen, atu Lashi a ṭuan liomi hi ti Reverend Thawng Kung le keimah he kan si le pahlei-thum kan si cang. Cuticun rian kan ṭuan cuahmah i kannih hi zarhchiar te hi mino Bible study hi nili zan ah hin kan nei. Le atu zong kha kan Bible study van dih bang ka hong ṭhutmi kha si le Bible study te hi kan tuah ko peng le zan chiar te hi vei ah chapter by chapter khin te dal khat dal khat khin Bible study kha kan nei thla kan i cam piak. Cucun EC Bible study kan ti EC thlacamnak hi kan nei ve le cu zarh hnih ah voikhat khi Bible study EC upa hruaitu paoh khi kan nei ve. Bible kan rel ṭi, thla kan cam ṭi Khrihfabu caah saduh kan that ṭi te cun caan kan hmang. Cucun nithum zan paoh hi Zoom khin Khrihfabu pumhnak kan nei nithum zan pumh. I cuticun kan i pum. Mission field hi Kawlram ah hin pathum kan nei le atu a su chin lei kap deuh khi mu khi kalay ah khin kan missionary te zong hi nithum zan pum Zoom si caah khan a kan pumhpi tawn le mission ca hna thla kan campi tawn hna. Cucun zarhte zan paoh hi pumhnak kan nei. Zarhte zan paoh hi pumhnak kan nei. I kan i pumhnak cu hika ku Monica pa zong nih a kan theih ko i Chin House kan ti i biakinn ngaingai khin a si lo i Chin House hi a mak ngai. Rei ah phundang te khi si phundang te ti cu kan i zohkhenhnak ah a mak taktak mi biblical base kan sinak khi si i zarhpini kan i pumh dih bak khin Chin House ah kan dihlak kan kal i Chin House committee in um i rawl rawl a kan chumh piak dih i maka kha zingka ah khin an rak chumh cia dih pumh hlan ah khin pumh bak khin zanriah hmun khat te kan i hrawm ṭi hna zarhpi zan ah khin i cucu kan riahnak hmun zong si kan coka zong si Pathian kan thangṭhatnak biakinn zong a si le kan funtom taktaknak hmun khi si le Korea Chin House timi te hi kan rianṭuannak ah khi min a ngei ngaimi duh a nung ngaimi te khi si ti khi mu. Cucu kan ṭhutdir ning si kan rianṭuannak ah hin van pe le law ko ning law. Hi Korea i a phanmi hi vei ah ti ko lo ahcun phorhlawtnak si loin cawnnak pakhat khat le thiamnak pakhat khat nei te rak phanmi an tam hna caah hin khua kum khua i upa an si lo hmanh ah khua cu an rak ruat ngai te le an phak ah sin hin vei ah Lairam cuanhnak timi hna hi an rak tuah le hika Korea i an hmuhmi Korea i an theihmi hi Lairam nih cawng ve seh thiam ve seh ti siaherhnak te khi an nei peng kan thok ta le bang ah hin cun Korea i kimchi kan timi min thang tung hi maw nan min nan uar te maw hi bang hna he Laitlang lei zong kan tuah khawh ve ko tung Laitlang lei zong ah kan tuah lo ti bak kha siaherhnak te he hin Laitlang ah hin tahchunhnak TABC HBA ti bantuk ah khin training kha vei ah an rak pekter hna. Cucun raw material pawl zong kha an rak cawk piak hna. Khatin hna khan Lairam cuanhnak te kha an rak tuah le atu ahcun Lairam lawng si ti lo khan Lai miphun ti khin ti usih law tam deuh ve lo cang lai ti Lairam le Lai miphun cuanhnak kan ti le Lairam lawng si ti lo khan Lai miphun umnak tiang khan Kawlrawn tiang zong khan van huap le khakha kum khat ah khin voi hnih te khi bawmhnak kan ti la ma ti kan kutsaknak te he kan nei i harsa deuhmi le bawmhchanh haumi sinah khan khate kha thlaruk ah voikhat bawmhnak khi kan pek i rian an ṭuan hi Hakha thongtla hna khi Christmas hna rawl an dangh hna hai ti bantuk cucun sizung tete kan neihmi hna sinah khin rawl danghnak le ti bantuk tete hna khi rian khi khi Pathian nih ṭuan khawhnak thazaang te khi a pek ve hna le cuticun rian an ṭuan. Cucun atu CACC ah khin scholarship hi an rak chiah le a sau ngai cang. Kawlram phaisa ting zakhat khi an rak chiah le cucu atu a khi a karh khan khi university a kaimi a harsami pawl caah khin bawmhnak te khi a rak pek le ṭhahnem ngai te le hihi nan tawlrel ning a ṭhat ahcun tam deuh chap lengmang hi kan duh ti khi kan thinlung si natein kan duh ning in thil kal kho deuh bak rih lo he chap cu kan chap kho deuh rih lo. Tawlrel ning felfai cun tam deuh khi rian zong a ṭuan kho ti la ti khin kan ruah. Cucu cu vei ah kan ṭhutdir ning le rian a ṭuan ning pawl te khi ti khi sau nawn te hi ka bia sau lengmang la vial khi si ni seh. Sau hlah, sau hlah, a ngeih bak kan chim lo. Khuaruahhar si ya mah tluk in nan rak cawlcangh mi cu. Vai ah cun keimah kan ruah ka he keimah ka ruahnak ah khan cun atu cu rian ṭuan pah vai pah van si tikah khan Bible study nemmam bia cu a pumh nemmam bia cu zarhkhat voikhat hna hin na pum kho hnga maw, an hei pumh hmanh hen zan ṭim khomang hna a si ko hnga lo maw tin ka ruat le nan i pumh ning le nan cawlcangh ning cu na van chim la tu hi Europe pawl cu na kan tei bak le kan nih Europe pawl hi tu hi kan i manh ngai. Pathian zaangfahnak in zarhkhat ah ninga rian kan ṭuan i zan a ṭuanmi hi kan um tuk lo. Nazi pakhat pahnih hrawng hin cun ning a ni hna lamang hi cu kan lawi le cucu cu zarhkhat ah voikhat lawng kan i pum. Zarhkhat ah zarh pahnih lawng kan i pum. Mino Bible study a tuahmi zong cun va um ven lai nai tein atu bantuk hna cun kan hei tuah fawn lo. Zoom pumh zong kan nei lo. Zarhkhat voikhat kan i pumhmi hmanh hei zeitik ah kan lawi la ti a zok zok in nazi lawng kan ngia le ma Korea lei ko pei biatak tein tu hi Europe pawl nan kan tei hi kha Europe pawl a ngaimi nan um maw? Nan rak ngaih te zongah ṭha tein lungfim hau ko cang i sa tuk rian an mi ni tluk i Pathian an thangṭhat le Pathian bia an kar an kar cuah an kar hlan cuahmah ah kan nih lei hna he kan thazaang van der tuk ah hin cun a si kho hrimhrim lo. Ah ma cu cu na van nan van cawlcangh dan te nan van kan chimhmi cu khuaruahhar khuaruahhar taktak a si i vei hi na van chim dan ah hin Korea hin sianginn kai in a rak rami an nan tam pah hna tinak si ti zeiti pungsan in dah siang kai in nan rak rat hna? Atu cu Bible siang kai deuh hin maw si maw, si lo si le vawlei lei cawnnak kainak tete khin te a rak rami kan Laimi han um el maw? Atu ah hin te a kai cuahmah mi an um maw? I cu bantuk i ben na bia kan Laimi hna maw kai duhnak ngeimi hna um hna sehlaw a lam hi a harsa tuk maw ti te kha vai ah cun awk hna van ṭhat ahcun zaangfahnak tein ka van vai ah van kan bonus ta ko. Siseh, siseh. Si Korea hi vai ah kan khi ram ṭhangcho pakhat a si caah hin mu fimnak lei hi khi a pek ngaimi ram kha a si i cucaah cun fimcawnnak ah hin khi anmah hrimhrim khi secular state an si ve tikah te khi a free ngaite. Zeitindah anmah culture zong siseh, cucun ramdang lei i fimnak zong siseh, zeitindah khi ka chuahter lai, ka luhter lai timi khi kaupi in a ruat vemi khi an si i lam khi a onhmi khi an si. I a hleikhun in hi kannih ram ca le bang ahcun Korea hi rat khi a fawi kan ti hnga maw? Hmun dang sin i tuak ahcun mu lam a awng cem khi a hong si. I nai nai kum kum hnih hrawnghrang belte hin policy in van thlen le minung ram hi kan van har ngai cang le kan van tlawm deuh pah. Culo cun thong hnih le 23 hrawnghrang le bang khi cu taktak ka si. Japan lei hei ti bantuk Singapore lei hna kha a van pih tikah khan mu a van har deuh tein Korea kha a awng cemmi khan a cang le kan van chuak ngai te le kan tam ngai te i siangkai le rianṭuan deuh cu ratmi cu si ko i a tam deuh hi cu sianginn kai hna hin kan si deuh ko hna. I siangkai ah hin khi language program ti le holh cawnnak lei mu anmah Korea holh cawnnak lei program hi D4 D4 visa an ti i hihi vaya khi tanghra awng level tiang khin mu khi khin kai khawh sok khawh kha si i amah le sianginn le hngak le vei nih cun va neih ve le ti khati khan a rami an um. Cucun D2 an ti i D2 hi cu hi university level hrawng deuh kha te kha pawl deuh kha hong si cang. Cucun ya hin secular le biaknak khan a um le secular zong hi pi kan a cawngmi an um hna. Nurse lei cawngmi zong an um ko, business lei cawngmi zong an um ko, political science lei cawngmi zong an um hna. Khi a phunphun khin a cawngmi khi secular lei zong in tampi kan um hna. Cucun biaknak lei in kan ti si ahcun a tlangpi hin cun biaknak hin cun master in postgraduate deuh mu ti deuh hin a rami hi kan si hna i atu hrawng belte hi Kawlram mi hi kan ra kho tuk lo. Le hi anmah an policy ruang le Kawlram ruang ah hin si. Hi hlan ah cun rak free pah ngai na tein Korea zong hi khi education lei ah khin ram ṭhalo deuh mi kan ti hnga ma ti kanmah pawl bantuk nih khin kan hrawh ngai ve hna le quality kha nei ve lo a nei ve lo tikah khi an degree hi a sit tak ma sit tak lo a sit ca hi an chei tak lam chei tak lo timi kha an van thlen le ma ah khan zeidah si ti si cun anmah pingyai lei hi education lei ministry pawl nih an timi cu ram pakhat ramdang a si ahcun ram pakhat i a awnnak certificate kha a awnnak ram maw si lo si le a khua a ram mu Kawlram sin Kawlram Kawlram degree sin Kawlram degree cun Kawlram mi si ko na tein Singapore i awm cun Singapore i a degree kha mah kha apostoli an ti i sihni nih minthut mu cozah nih theihpi mi kha kha si hau ti kha si. I Kawlram ah khin cun MOFA kan ti i Kawlram a awngmi si ahcun khi Ministry of Foreign Affairs nih khin te နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန nih khin minthut ding kha si kan certificate kha. Mah khakha atu hi ralkap cozah nih cun Kawlram chung biaknak paoh cu minthut piak duh lo. Zei bantuk MIT zong minthut piak duh lo. Sianginn lian deuh zong maw minthut ti lo le kan ra kho ti lo. Kawlram Kawlram degree le a neimi kan si ahcun rat khawh ti a si lo le sianginn ṭhaṭha hin admission a ngah ko na tein a donghnak visa le makha zawn ah khan an i sum dih hna le tu hi an ra kho hna lo le ram pakhat khat India maw si lo Hong Kong maw hei ti bantuk phun Singapore pakhat khat i certificate a neimi tu kha anmah ram ah khan apostoli an tuah i an ra kho. Le khakha ṭhutdir ning khi siangkai ning kha si i Kawlram ca hin a van pit pah ngai biaknak lei kong ah hin cun i veilo tu ah hin cun secular lei pawl tu ah hin cun khi minung a ra duhmi khan tam tuk ve tikah khin a sok tu khan tam tuk la process kha sau ve la khi ruang khin si le an lak ning le kai ning khi cu punghman te khi tuah ning kel te kha si ko i rat khawh peng khi a si ko ti khi vei ah cawn dingmi a level zong ka pi a um. Language in, culture in, cucun university zong kha tampi a sang nih a sang, a niam nih a niam ti khan kai khawh cio kha a si ti khi si i siang kai tikah hin amah belte cu mah te bak in kai sele Korea hi cu vei ah a har ngai te i a hlan atu hi kan ṭhangcho ngai tiah kan ruahmi pakhat cu an kan chimh tikah a hlan i a rak kaimi Korea i rak kaimi hi cu tahchunhnak ah US lei maw hmun dang ka dang i mu khin khin nu le pa u le nau chungkhat rualchan nih khin rak kuat i sponsor rak tuah i rak kai deuh khi si Bible sianginn hoi hna cu mu le atu tu ahcun khati khan si ti lo anmah tein rian kha an ṭuan pah an kai kho pah cang le self support bak in an kai hna le vei ah ah ka fak ngaingai hna mah umnak ti si loin mu mino an fel taktak rian hi a har bak rian hi a har bak rian hi an ṭuan bak fawn rian an ṭuan pah buin fee anmah tein pek cu mu fee lawng si loin inn hlan man umnak man accommodation pawl vialte mu eidin man mah tein an i pek piak dih cu i mah herhhai vialte ka van tuak tikah khin vei ah siangkai kha a fawi lomi si. Sinatein siang an kai kho cu pinah biaknak lei an hei fel ning van ruah tikah hin cawn awk tlak ngaingai te khi an si Korea mino pawl hi tiah ka thangṭhat ngai te hna. Eh, sireng sireng ah na van chim le a si nak zong na van phak hrimhrim lo. Ai siseh siseh a ṭha tuk hringhran. A vai hi na kan van chim cia mi chungah na van chim pah cu ma ka thinlung ngai ṭha cu ka hin Monica pa nih tlawmpal a van ka chan te la le atu Khrihfabu nan cawlcanghnak tete mission nan thlah ning lai lei hna kha hlan in nan rak cawl ning atu dothlennak zong ah hin tampi heh tiah a cawlcanghnak nan cawlcanghnak nih nang tete zong kha kan van hmuh le minung minung ruah leng in nan rak tlawm khi ka ruah leng in nan tam tuk sina belte nan rianṭuannak kha nan minung sinak leng in a tam tuk khin ka hmu hoi zeica ti si ti Korea kha vialte minung nan um la ti hi kan ruat lo na ten atu cu na van chim la nan hei Laimi hna zong kan hei tam ning nan rianṭuannak a hei ngan khawh ning bak si ko Bawipa nih nan rianṭuannak le nan cawlcanghnak cio ah thluachuahnak in pe hna seh ti zong kha chim ka duh le pakhat te atu lio i ramdang i a van lar ngai mi kan cawn ve cio mi cu kimchi na ti mi te kha tu lio cun Laimi ah cun kimchi cu lar tuk ko biakku zong hi a cawng ko la ka zum lo a duh a duh ko la a mui hi kimchi duh chi bak si mah kha hei tuah cio cu si le hi vai ah kan u le kan pa le pawl nih Lai lei i an rak chimh hna ti an timi kha a duh awk zong kan rak thei men hnga maw ka ti. Lai lei hna kha theih zong kan rak thei lo lo mu. Atu cu Korea zatlan cu van lar tuk ko kimchi hna cu kan hei duh tuk ning kan a tuah hna cu kan hei cawn cio ning ah khuaruahhar si. An khuahmuh dan, miphun an rak kan dirkamh dan, an rak kan siaherh dan kha atu tan ah hin tampi na van kan ruah le i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Asine sisi ahcun hika hin biaku nih Pathian thangṭhatnak hla kan sak piak seh mah caan kan van pek la le caan karlak ah vai ah kan caan hman ka van zalo pah le ti hna kha van i dinh ta usih la kan thaw hna kha van dawp ta usih la cu dih khawh cun hika hin biakku nih thangṭhatnak hla kan sak piak dih khawh in Monica pa nih biahalnak a van kan peh piak ve la le a karlak tete tu ah kei kha ka van i tanh lengmang ve la siseh kai lawm biakku sinah caan kan van pek lai. Hello, kai lawm. Atu i ka van sak dingmi hla hi Bawipa rian thiang timi hla si lai. Bawipa rian thiang ṭuan kai timh tikah ka fimnak le thiamnak nih tlin lo, ka sining le ka ruahnak nih phan kho lo. Ṭhathnemnak nih zei ka ngei fawn lo, nun phuhrungnak tu in ka khat chin, beidongnak le vansannak in ka khat. Jesuh dawtnak le ṭhatnak ni kan nun cu khup thal in a vun le keimah nun si ti lo ka chung nungmi Khrih thlarau nih kan nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainawr chin si vawlei cung hmun kip tiang in cul Jesuh thawngin teinak cu kan hmu lai. Ka phuan hnga dingmi thawngṭha bia le ka phuan dingmi bia le hla hna hi ka hmuh le ka ni a tlinh lo caah mitthli he lungkuai in ka ṭap tawn. Awlokchong vansang in ka khat chim le phuan lam lo in ka um cheu tawn. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak ni kan nun cu khup thal in a vun le keimah nun si ti lo ka chung nungmi Khrih thlarau kan nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainawr chin si vawlei cung hmun kip tiang in cul seh mikip nih khamhnak an hmuhnak hnga lungdong lo le zuamnak in ṭuan si Jesuh thawngin teinak cu kan hmu lai. Bawipa bia nunpi kai timh tikah ka sining le ziaza nih tlin lo ṭhathnemnak nih le ka ngei kho fawn lo. Zumhawk tlaknak le ka ngei lo, dinfelnak in le ka tlin lo, santlaihnak zong zeihmanh ka ngei fawn lo. Hmanhseh Jesuh dawtnak le ṭhatnak ni kan nun cu khup thal in a vun le keimah nun si ti lo ka chung nungmi Khrih thlarau nih kan nun cu a hruai i a rian thiang ṭuantu sal ah a ka thim. A sunglawi tukmi Bawipa rian thiang nun pek in ṭuan zong a phumi rian thiang mikip nih nunnak an hmuhnak hnga Khrih ralthuam he hmainawr chin si vawlei cung hmun kip tiang in cul seh mikip nih khamhnak an hmuhnak hnga. zuamnak in ṭuan si. Jesuh thawngin teinak cu kan hmuh lai. Pathian nih kan zapi te caah thar in thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Kai lawm. Amen. Biakku kan i lawm tuk. Sasala hika ah Monica nu nih caan zeimawzat kha van lak le atu hi nazi pakhat le cheu kan van kal i nazi cheu hrawnghrang in caan kan van lak le calo ahcun atu lei hi Korea lei hi a tlai ngai cang. India lei zong kan nih lei tu cu pali le cheu hrawng lawng sari Korea lei kha a van tlai cang caah khan tuan ah dih khawh kan van i zuam na le kan i lawm tuk na. Hika ah blessing pa zong Korea ka rat lio ah nangmah bang nih Dr. Zong Kichu te Khrihfabu kan kip hmun kip ah na kan kalpi rawl na kan dang a ṭha ṭha biakku le bang hi van ra sele cu zarkhat ah a puak colh ko la ti. Monica nu le biakku cu khuaruahhar bak si ko la. Sisela kai lawm tuk le ka van pe ve ne lai i zei dangdang Korea kong he pehtlai in kan van kal hlan te ah biahalnak khan ka van in kuat ciami um lo nain nangmah na tuah ciami si ko le vai ah van in kuat lo zongah ka thinlung ah a van chuak ṭhan le tu hi nai ah khan cauk na ṭial le keimah sin a van phan kho rih lo i sermon sermon tuahnak kong, sermon chimnak kong cauk na ṭialmi te kha a ṭha tuk lam kha kha a bik in evangelist le pastor te hrim nih cun kut ken ah khin i chia usih ti kha ka duh le pakua pahra tar cun na van kan kuat te la ka ti le tu kha a van dih cang le kha kong he pehtlai in ka khat hnih tein sermon tuahnak kong he pehtlai in nan van na van kan hrawmh kho hnga maw? Eh, siseh kai lawm. Si hei thawngṭha chimnak fiantertu ti khi si. Thawngṭha khi kan kan relmi hi khat le cucun kan van cawnmi kan theihmi hi khat chung te khin siaherhnak te he kan thiam ruangah khan le thawngṭha chimnak kan thiam tuk ruang le kan vei khin si loin te siaherhnak te kan theihmi te khi kan van ṭialmi te khan si le um, kha cauk kha vei ah aa ṭhahnem ngai ko la tiah ka ruahnak cu kha pawl cauk kha kanmah Laimi ṭialmi khin a um tuk rih lo. I um tuk rih lo i cawnnak tete le vei dong ah khin bawmtu hna si hnga maw ti i siaherhnak te khin kan man ṭialmi kha si i a tlangpi cun thawngṭha chim kan timi hi zeidah a si? Thawngṭha chim timi hi Mirang in kan chim si ahcun type of sermon timi khi a phun an um caah khin Laimi hi thawngṭha chim phun pawl kha kan theih tuk lo caah hin thawngṭha chim timi khi pakhat lawng bak in kan ruah caah khin anih thawngṭha ṭha, anih thawngṭha ṭha lo, anih thawngṭha a nung, a nung lo ti i cuai kan thlaimi khi mah kha thawngṭha phuan ning pawl kha kan rak theih lo caah khan a si hlah maw ti khi ka ruat i mi kha pawl van theih ah khin cun thawngṭha chimmi hi dong aw hi lei ṭap in a chim timi khi van theih khawh ka si le kei ka ca le bo cun an ṭha ti le thawngṭha chim fofo he vei ah kha type te kha theih khawh ah hin a ṭha rua ti khin ka ruah i cucun thawngṭha chimtu lila zong nih khan zei bantuk sermon dah kai timh la timi pawl kha kan theih ve hrimhrim a hau. I kan herh bikmi hi hi expository sermon timi mu fianchuah i Bible kha sining tein pholanghnak fianchuahnak sermon hi tam deuh hi vei ah kan theih a hau. Kan sermon hi Laimi kan sermon hi hi tam deuh a hau timi saduhthahnak pawl he khan thawngṭha chimtu nih i timhtuah herhmi pawl, ralrin a herh ding pawl, practical issue pawl khin thil thuam kong in siseh, awchuah kong in siseh, khi pawl tete le cucun a sermon siam ning cang pawl khi mah tete khi si. Maw cucu atu kha uk zeizat thlen a chuah tam deuh zong in van nam law kanmah Europe lei US lei hiti bantuk hna hin van kuat awk a ṭha hnga lo maw? Si a tu hi Pathian dawtnak thawng le cun hi dawtu hna siaherhnak thawng khan a si ko e. A kan ṭhathnempi ngai na hei ti cio i ka tha khi hei nuam ngai. Laitlang lei hmanh ah khin kanmah TABC ram chung zong kha ka ṭuan hawi pawl an si zongah Khrihfabu pawl zong nih phan kho hna lo le atu he an khi an van ka hal ngai te. Cucun Rengkun hrawnghrang zong khi ka chuahnak si natein tam kha ka phiat lamh khi kawpi 500 lawng kha ka tuah caah khan hi a tlawm deuh vak kan ti la cu tlawm deuh vak i chikkhat te ah khan a dih dih colh la tu hi second print hi kan tuah hnga maw kan ti la ka rian a tam ka ca he si tu hi ka tawlrel kho rih lo i kan tawlrel kho ah khin cun ka lungthli te khin cun kai tim tuah pah ko i zeidak lawh te hnga. Sa sa ṭha tuk. Maca cu keimah kha ka sin a van phan rih lo le ka van rel rih lo le ka khat hnin ka van in hal tuah la le na ṭialmi chung hna ma ai tel ma tel lo. Thawngṭha chim tikah khin atu hin na tan na cha in a phunphun khin um le thilpuan hruk ei cawlcangh ning te zong voikhat cu cruise vai ah kan hawipa nih tutan thawngṭha chim mi ca ṭha tuk a ti le zei ko dah chim a ṭha tuk na timi van ka chim tuah ti le sermon voikhat nazi cheu a chim le voikhat hmanh a cawl zong cawl lo a ṭhial zong ai ṭhial lo le ka uar tuk a ti le cun pakhat bak nih atu tan kan thawngṭha chim cu a mak tuk a ti le zei ko dah ti le sermon a van chim bak ah hin hmun kip ka kip ah a kal a cawlcang tuk le a hlosia tuk ning he ka uar tuk a ti le i tekhan kan cawlcang ning kha ai dang cio le hi he pehtlai in sermon chim tikah pulpit chuah tak lo ma ṭha si lo le hmun kip ka kipi tang hna va ṭum pah maw zei pawl he thla a ṭha deuh pakhat a pahnihnak ah atu chan kanmah Europe lei hi vei kan ti la khi ṭhenkhat contemporary deuh ummi cu thawngṭha chim tikah khin khi hngawng pum te he zong khin an chim ko necktie zong an i ṭaih lo cun zinbawng bi hei ti bantuk khi si le i cun ṭhenkhat pawl ah cun US hna ah khin cun necktie he vei te he an i ṭaih le macu zong cu zei khi thla a ṭha deuh cu khawh cun atu Israel City in te hna khi minute 27 an chim i kan nih Laimi hi nazi pahnih hna kan chim le zarhpini thawngṭha nazi pakhat hna zei hi thla ṭha deuh cu pathum te cu na ṭialmi ai tel maw na ruahnak na van ka chim kho lai maw? Siseh a tawinak tein tlawmpal tete khin cun ka telh ve ko hna i a ṭha bik ti khi cu a si lai lo keimah ka hei ruah ning le experience ka hei hmuhtonmi chung le cucun khi caan zeimawzat te Pathian rian kan ṭuannak ah kan a chia a ṭha ti i kan kan tonmi feedback chungin te kan hei langhtermi khi si i a pakhatnak ah hi posture kan timi le cawlcangh ning pawl hi cu hiti bak ti khi cu vei ah a har ngai a har ngai kan timi cu khi kan chimnak hmunhma le a contact le a ngaitu hna dirhmun sining nih khin a ngeih ngai ve i amah belte cu kan philh lo dingmi i ka cauk zong in ka langhter pengmi cu khi thawngṭha chimtu nih hin khi a ngaitu ti audience kha ṭihzah upat pek thiam ngai khi a hau. Ka caan si ti mah duh paoh i maw mah sarem ning paoh i cawlcangh vei kha khi kan thawngṭha kha khi lak khawh hnga tluk in an lak khawh lonak kha kan cawlcangh ruang zong khan a si kho ve. Cucun kan cawlcang lo pi i ding thur pi i dir peng zong kha kam khat lei cun ai ziak lomi zong kha um khawh ve ṭhiamṭhiam kha si le minung timi cu a zatawk kha ṭha bik tiah ka cauk i ka hei langhter cu a zatawk kha ṭha bik zei paoh a hlei tu ah ṭha lo ti khi ka hei langhter mi khi si. Hruk ei kong ah hin cun amah ram le sining zong nih cun hei neih peng ve hnga natein kei ka dirhmun cu mah cu keimah ruahnak si mu kei ka dirhmun ning cu hruk ei kong ah hin cun kanmah kan serem ning khi nak khin mipi ṭihzah upatnak khi a herh deuh rua tiah ka ruah. I mipi ṭihzah upatnak kha herh deuh cucun kan nunphung le kan sining zong nih kha a neih ve le khi Pathian biakinn pulpit timi cu a thiang khin ka ruah le te. Vei ah dawr kalnak luklak le shopping kalnak hrawnghrang nai thawngṭha chim kha cu kei cu vei ah Khi ka siarem deuh vak lo, thazaang ka lak kho tuk lo ka ti lai cu. Kha cu chimtu nih amah le siarem ning kha va si ve hnga na tiin maw kan si awk cu si tuk deuh vak lo ti khin ka ruah. A ruang cu khati i thilthuam kha kan van khi kanmah nih biapi kan chiah ve tikah khin kan thawngṭha zong kha khi zei kan ti lai kan chim ning khi kanmah lila nih kan hruk aih le kan sining nih khin hlah maw a neih ko rua ti khi ka ruah i vei ah Rev. Dr. Cung Lian Uk Cung Lian Hup i pa Nancy pa nih a chim cawnpiaknak i a chimmi ka thinlung ah chuak ngaimi cu Rangoon hrawnghrang khualin hrawng hna ahcun eh vanian le bawngbi tawi hna dawt thawngṭha chim hna kan duh ngai ve ko cu thlen hna i zahpah hna in mu sinatin zeiruang necktie le vei ah bawngbi sau le khawt hna kan hruk ti cu mipi pei kan in ṭihzah hna cu ti cha kan mu vei ah khi kan thil thuam hi cu a free tuk lawmmam hi cu a si awk cu si lo ti khi ka hei ka hei ka hei ti. Minute kong ah cun tah ṭhenkhat pawl cu minute zarhpini thawngṭha pumhnak thawngṭha te ko seh camping crusade si lomi minute 30 hrawnghrang hi a za ko an ti le ṭhenkhat pawl cu nazi pakhat le cheu pakhat hna an chim le hi hin tah zei hrawnghrang hi za hnga tiah na hei ti Khrihfabu pumhnak zarhpini va si Si, tu he ka cauk kha na van ka hal thluahmah le. Si, cauk rel ah kha fiang ngai hna. Ka cauk rel ah kha fiang ngai hna. I thawngṭha chim hi ka cauk zong ah ka langhtermi cu a tlangpi in chim duhmi te hi cu minute 30 ah hin cun khi sermon bak maw thawngṭha chim cawnpiak si lo mu cawnpiak si loin sermon Sunday sermon kan ti hnga maw sermon phun ah hin cun minute 30 hrawnghrang ah hin cun voi ah tlinh khawh ding si ti khin ca ka relmi le ka cauk chung zongah mu ka langhter duhmi kha si. Amah belte cu sermon ah khan tahchunhnak funeral te pawl zong um kho, inn lak thlacam te pawl zong um kho, kha bantuk pawl i informal deuh kan ti hnga ma te kha pawl sermon pawl kha cu ai dang ve. Minute 15 in minute 15 in minute 10 kar ah khan lim khawh an si birthday te pawl hna mu. Cun i zeidang i chungkhur khar nih thlacamnak an tuahmi program pawl hna i nazi pakhat hna phungchim khi cu a si kho deuh ti lo cu. Kha caah khan khi kha bantuk a program nih khin a neih le a tlangpi in Sunday te pawl sermon ah hin cun minute 30 a kai deuh hmanh ah minute 40 hrawnghrang ah hin cun khi kan sermon hi dihter a ṭha. Hi chungah hin kan chim duhmi te cu a fiang kho ko lai ti khi ka langhtermi kha si. Le cucun sermon kan thimmi type of sermon kan timi zei sermon dah kan chim la timi zong nih kha neih fawn le exegetical sermon maw expository sermon maw ti bantuk pawl kha te kha pawl kan thimmi nih khan ngaih fawn hoi la tlangpi cun 30 le 40 kar ah hin cun vei ah lim khawh awk a si ko. Cawnpiak pawl le zeidang crusade sermon le vei khi cu ai dang ve. I phung hmaan deuh kan ti lai te tuah kel deuh sermon ah hin cun ni 30 in 40 kar a za ti khin ka ka langhtermi cu A si. ṭha tuk, a ṭha tuk, kai lam tuk. Sisela, vei ah pumpak thilri zong van kal deuh sual hnga maw? Nan sin ka rat lio kha hla kan sak Pathian kan thangṭhat worship kan tuah khan nai lo tuk hnansat na kut na thlir takhan na um le kan pa le bok ah hin worship sak i a kut a thlir mi le vei hna hi an um tuk lo le mah kha kha zeitin thla sining si na hoi le sin hna zongah ziah mi hi a kut a thlir ti hna khi um maw i baptist kan pa le pastor te a kut thlir mi hi atu tiang ka hmu tuk hna lo. Nangmah pakhat lawng si ka ti ahcun ka palh men la le ka hmuh lo bia hna kha sala le nang se cawnnak sang zong na si cun Khrihfabu ah pastor zong puitling tein a rak ṭuanmi Baptist zimazaw bak ah tuahmi na si le worship kan sak i hachet na kut na van thlir vei ah khan cun kai lunghui tuk le kha kong te kha tawinak tein na van kan chim kho lai maw zeitin kha sining si? Eh, ka ruah lomi pi bak na ka hal. Ah, ruah lo pi si ka dan. Ruah lomi pi ka chiahmi a tu lo ti hau. Si a vei ah kei hi ka aw cu ṭha lo. Hlasak ka thiam lo na tein hla nih hin khi ka nun khi tampi khi a ka ṭhanter. Cucun thazaang khi a ka pek i hla ka ngeih ah hin hla ka sak ah hin dungaw a hleikhun in praise and worship maw praise and worship ti tikah Khrihfa hlabu zong si ko ti thangṭhatnak hla paohpaoh hi ka ngeih tikah hin vei ah khi thawngṭha sermon ṭha ṭha ka ngeihmi tluk hin ka nun ah hin rian a ṭuan le i kut thlir le vei kha cu ka Pathian he ka thangṭhatnak le keimah le Pathian kar i khi zei kan ti la ka lungput le kai lawmhnak ka langhtermi kha si i style ti ah khan ruatmi zong an um kho. Cucun titer ti zong ah ruatmi zong an um kho. Sinatein Pathian le keimah kar kha a si i zeiti an ti hmanh zong ah khan kai donhter lo lem in kut thlir le vei zong kha khi a doctrine zong kha va si lem lo le Pathian he kan i pehtlaihnak karlak kha si ko ti khin ka hei ruah le kei cu zalong te khan ka hei thangṭhat ko le ka pawngkap an thir lo zong ah khan ka poi ka chia fawn lo keimah keimah kha pakhat ah khan ka chiahmi kha si i ka ti khan keimah le Pathian kar i kai lawmhnak lungput ka langhtermi expression maw khi tuahmi kha si i ka pianthar deuh hlei ruang zong khan si lem lo cucun ka thlarau deuh hlei ruang zong khan si lem lo keimah ti riam ca te ah khan khei tuah ve mi khi si ko ti khi. Sa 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 kan i lawm tuk. Sa sala Bawipa nih lam an hruai sala cauk zong cu a voi hnihnak an chuah khawh na van chuah khawh ahcun kanmah Europe lei zong van kan kua te law keimah nih ka rak tawlrel te la ti te zong kha van chim ka duh. Sisela Monica nu he bia nan ruahnak ah khan van kir ṭhan u sela Korea lei kong cu atu cu Laimi a thong na nawn cun nan van um ve cang le cun ṭhenkhat pawl cu kum 20 30 zong a um cangmi an um la ṭhenkhat pawl cu kum khat hnih zong an um la le zeitindah kanmah Hakha Thlantlang Laimi chung he ta ko inn a cawmi hna nan um kho cang maw? Cun mah business tein dawr a ngeimi, company a ngeimi hei ti bantuk tete hna nan um kho maw? I nan ṭhutdirnak tete tlawmpal tein nan van kan ruah kho hnga maw? Hello siseh si mah hi hi hal tlak ngai te si lei ah kan dirhmun hi a hong kum a hong sau ngai cang le vein Korea Laimi kan van ṭhutdir ning hi mu. I rianṭuan le vei ahcun a rami cu siangkai cun rami cu kan si hna le hi ah hin rian zong ah hin rian har deuh tete kha phak ah cun rak ṭuan cu si ko. Te rian cu rak ṭuan cio kha si rian ah hin rian fawi timi cu um bak hlah rian cu amah le sining khan har cio. La sinain Pathian nih a kan cawisan ve hrim khoika kan kalnak paoh ah Laimi hi kan i thawknak cu a hmimi sinate hin a ṭhalei ah hin a kan thawng kan chuah lengmang ko ti Pathian hi vei ah zumhtlak taktak bak khi si tiah hi Korea Laimi dirhmun zong hin tette khan khawh a si tiah ka ruah. Hi rian hi tahchunhnak ah nu deuh le vei hi cu restaurant vei hna hin mu an ṭuan deuh hna rawl dawr ti bantuk phun deuh dawr ah hin mu cucun a cheu cu dawr hngak tete rian zong hi a ṭuanmi an um hna. Cucun atu hi vei ah rian thar bantuk cu hlan ah an rak ṭuan tuk lomi a un nguai income zong a ṭhami maw a re cu a thei na tein risk a tam na tein an van kan van ṭuan khawhmi pakhat hong ummi cu construction lei hi si. Construction lei hi si. Construction ah hin pathum in khin a tlangpi in ka hei theih tawk ah te hi atu builder kan ti hnga maw hi blet ne a tlakrawh te hna payan saya lei pawl khi maw khi pawl lei a ṭuanmi zong khi construction ah an um. Cucun thir lei kap maw thir inn sak le veilo sak i thir lei kap a ṭuanmi zong kha construction an um. Cun a cheukhat cu tunnel an ti vawlei tang vihnak he vawlei tang vihnak lei hin an ṭuan hna i Korea cu na theih bang khan vawlei tang te an vih i zukhur bang hin kha internet line te pawl mei line te pawl vialte cu communication hi tlang hin a kalmi zong hi a um. Cucun tlanglawng lam te pawl mu lam pawl vihmi zong hi a um le hi tunnel zong hi kan ṭuan ngai. Cuticun construction lei ah hin kan van ṭuan ngai hna. Cucun a tam deuh hi cu hi company factory mu sehyung deuh i rian a ṭuanmi hna hi kan sin hna. Cucun cozah rian hi ngaingai cu si lo i NGO bantuk tete khi mu zungṭhu deuh kan ti la cu khi bantuk tete part time i van ṭuanmi hna zong khi kan hung um kho cang hna. Na Pathian nih hin van kan cawisan ciahmah. Cucun nurse a kaimi hna an um i atu nurse hna zong a ṭuan khomi hna kan um cu. Atu ah Pi Elizabeth kan ti le Lily kan ti le mah hna hi nurse a dihmi bak si le Korea sin bak ah sizung zong nurse a ṭuanmi khi si. Kan i bochan ngai te. Hi bantuk hin kan hong um hna. Kan nih hi vei ah sifak harsa i rak ra i rianṭuan pah kaimi te kan si caah hin duhning hin ca le sianginn hi kan kai kho lo le si. Miphun dang hi Kawl hei ti bantuk hna hi cu an background kha ṭha le an nu le an pa nih khan an support hna le sianginn ṭha ṭha kha an kai. Pocket money fangfang te hna khi an nu cu an hei kawl ko cu aw. Mah khakha an van kai an van kai le holh lehnak le cucun ca lei kap le zung hna an ṭhu kho le rian ṭha an tlai. Le kan nih tu hi mah khakha kan van phan kho dih lo le ka saduhthah mi le mino pawl zong thazaang ka pek pengmi hna cu vei ah i hne ko hna usih law kan siangkai hi chuahtak hlah usih. Ca hi biatak deuh in ti hna usih law vei ah khi rian ṭha deuh le zung ti hna maw rian fawi deuh skill le pehtlai in a tlai khomi um hna usih ti khi saduh ka that ngai te. I inn ngei hi Korea hi cu inn man zong a fak ngaingai le na rat bia na theih bang khan inn cawk inn ngeih timi hi a har ngai te. Atu a tlangpi hin cun mah inn bak hi i a caw i mah min bak in maw ngeimi hi cu kanmah chung hin cun kanmah Laimi hin cun inn hnih lawng ka theih hna. Inn hnih ka theih hna i kanmah Hakha lei hin cun Tuan Sang te chung ai ti mu hna hi an si. Inn hnih lawng ka theih hna. I a dang hi cu inn hlan deuh cio hin um hi si ko. Inn hlan ah khan mah inn bantuk khin deposit tampi chia i inn man pek ti lo i ummi zong kha um a si. Cucun deposit tlawm deuh i inn man thlachiar te pekmi ti bantuk zong khin inn kha hlan cio i um khi kan si ko a tam deuh cu. Cucun dawr hi vei ah Pathian a kan cawisan atu hi dawr ngei van ti tikah rawl dawr te pawl mu eidin tete zuarmi hei ti bantuk dawr hei khi dawr nga dawr ruk hrawng hi khi kanmah Chinmi Laimi chung hi kan nei ve cang. Hi Pathian thluachuah ngaingai si. Cucun hi private company kan ti hnga maw business a tuahmi hi mu ka theih tawk ah hin kanmah hi chung hin ka van theihmi Helen pa mu Saya Cung Bawi hna hi amah private tein nai khan company a dir ve cang le hlan kha cu Korea hin rak i tuai nak atu cu private tein a dir ve cang. Ani bochan takmi si private business neimi si cucun kanmah member Sia James kan ti le Dr. James si le kan i bochan taktakmi si. Mah zong hi mah private tein hi logistic mu cargo vai he thil kuatnak pawl le vai a tuahmi si le cuticun Pathian nih hin a kan cawisan ciahmah le Laimi hi a hmimi tein kan rak i thawkmi rian te kan ṭuannak te atu cu mah rian tete in te khan kan van ṭhang ciahmah le Pathian a ṭha zumhtlak te kan um ko ahcun hmailei ahcun hi chim Pathian nih a kan tinhpiakmi ram le hmun a si ko ahcun hika cozah rianṭuantu ṭhaṭha zong an um te la ti khi kei cu vision in ka hmuh ko he. Sa sa sunglawi tuk Bawipa nih lam an hruai hna Korea rianṭuannak dirhmun nan um nain nan dirhmun tete na van chim tikah tampi kan ṭhangcho ko tinak si. Siselaw Korea hin teh mali atu i kanmah Denmark US te hna bantukin asylum refugee hna sok khawh si ve maw? Zeitin thla refugee kong he pehtlai in nan ṭhutdir ning si cu a sokmi cu Korea ah ram sinak hna nan ngah ve maw? Asilole refugee a ngah cangmi kha ramdang hna ah ṭhial khawh si ve maw? Cozah lei hna in bawmhnak tete hei ti bantuk a um ve maw? Refugee kong he pehtlai in nan dirhmun vat kan chim law cu pin zong ah cun Korea Laimi nan ṭhutdirnak he na siaherhmi tete zong van kan chim chih law maka khan mikhun dang lei ah kan van kal te lai. Siseh siseh kai lawm. Sia tu ka chim cha khan kai hi ka phaknak zong cu a hong tawi i an sining zong ka theih thlu lomi tampi khi a um. I kan van theih tawk tete khin kan van chim ko hnik la le. Korea hi vaya refugee asylum seeker hi mu. Refu asylum seeker si ah refugee resettlement program si zong ah a tuah ve mi an si i Asian ram chungah hin a hmasa pawl hi an si ve. Hi asylum seeker hi 1994 khan an rak thok ve cang, an cohlan cang. I amah belte cu hi refugee act timi mu an rak ser hi 2013 hrawng khan si. I pehpar ah hika hin Korea hi Pathian nih thluachuah hna le vawlei cung UN level ah hin hruaitu ṭha ṭha pi pek hna cu min ngeimi pawl maw? Tahchunhnak ah Ban Ki-moon te pawl hna kha UN General Secretary in ṭuan cu mu. Min ṭha ṭha le milian ngan an tam sinatein ziah Korea nih hin refugee zong nan lak hna lo ti bantuk pawl kha international pressure kha tampi um ve. Kha caah khan tuah lo awk ṭha lo ah khan an van dir i hi refugee act hna kha an van siam le a voi khatnak bik refugee an lak hi 2015 khan si. Oh. 2015 hin si i Thailand ram hin a si. A pakhatnak bik Korea ram i refugee resettlement program in a lut hmasa cem hi Kawlram mi kan si. Thailand ram ah ummi Karen pawl mu. Tu mi sa khi zei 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 camp dah si cu khi kai ummi vai ah Karen pawl khi minung 22 an van lut. Cun a hnu ah khan voikhat trip khat an rak lut ṭhan. Ti bantuk khan an van lut. Cucun Malaysia hin a hong lutmi hi an um ve. Hi chungah hin kanmah Laimi zong hi chungkhar pahnih an i tel. Le pakhat hi kanmah member zong an si hna i pu uktu te kan ti hna i anmah zong hi hi refugee resettlement program in te mi kha an si ve. I a on peng ko Korea nih hin refugee resettlement hi a on peng ko. Asina belte in Korea hi i zohkhenhnak lei ah khan atu kan chim cha cun a min lawng kha si le a chia ngai. A chia ngai i kha caah khan an sok duh lo. An on peng ko na tein auh peng ko na tein Korea rat ding kha an sok duh lo. A ruang cu a um ciami i an experience ruang zong cun si lai te. Kha caah khan sokmi kha an um lo caah hin an ra lo le se a cozah nih hin cun a on peng ko. I cozah bawmhnak timi zong cu khi amah le a sining te khin a pek ve ko. A tlangpi tu hin cun bawmhnak ti i khi zapi kan ti hnga maw i a pek khawhmi cu training khi anmah Korea nunphung le ca khi thlaruk chung khi cawnter hna le mah khi khi si i hika ah refugee bantuk status pawl maw a hmu cangmi asylum pawl a hmu cangmi pawl i tu nih khin tahchunhnak ah income a tlawm ruangah tiah income tlawm ruang i sokmi pekmi pawl hna khi cun um ko. Khi bantuk khin sok hnu lawng ah khin pek lo awk ṭha lomi pawl tu khi a pekmi hna khi an um le co a fawinak cun Korea hi cu pakhat cu kan nunphung le vei kha hi homogeneous society kan timi miphun pakhat nih khuhchilhmi mu kanmah miphun lawng ok timi a uarmi khan si caah hin refugee le mipem le vei caah hin cun a rak har pah deuh ko ṭhutto ning le vei ah mu khi Europe lei pawl nitlak lei American ti bantuk pawl he khin cun a lungput le a democracy te khi ai dang deuh. Caah khin an van suk lo nak khi si rua tiah ka ruah. Asana sana. Sasala Korea Laimi kong he kan van in hal thiam lomi ka khat hnih in van chim awk a ṭhami um lai maw? Maka khan Korea Laimi kong kha cu kan van ngol ta rih la le. Si tu ka chim cha khan Pathian hin a kan cawisan ciahmah khi kan a kan sersiam ciahmah kho Korea hi Laimi phanmi kan i thawknak kha hme mi te le rian harsa te rian ṭhalo te te khan kan rak i thawk ko na ten tu cu a kan cawisan ciahmah cang. Le Pathian nih hinak in cawisan deuh zong a kan duh rih ti khi kei cu ka zumh bak. Le hi Korea um Laimi Chinmi kan dihlak hi vei ah Pathian caah hin zumhtlak kan si i Korea ram hoi te hna cu mission ṭuanmi ram an si i thawngṭha karhternak ah ai biatakmi biaknak ah ai biatakmi an si i biaknak ah kan i biatak chinchin thawngṭha karhternak zongah kan i biatak chinchin kha kan cawn ve kha a herh rua tiah ka ruah i Pathian kan zumhnak kan i bochannak ah hin thuk deuh tam deuh kar kan hlan ahcun Pathian nih hinak sang deuh in cawisan hi an kan timh ko ti khi ka siaherhmi te khi van chim ta ka duh tampi kai lawm. Ela sesela atu he minute 4 5 caan kan van nei rih le vaya Korea kong he pehtlai in Korea cu vawleicung ah minthang cun kanmah Laimi hna le bang nih cun a zei kong kau ah kan uar tukmi hna an si le Khrihfa an dirhmun hi zeitin thla zakhan hnung pa zeizat hrawng hi thla Khrihfa mi an si cu khawh cun Bible siang zong cu Korea na kai tikah an Bible siang dirhmun hei ti bantuk tete cu khawh cun mission a ṭuan bakmi ti kha kan theih lengmang hna le an mission ṭuan ning tete hna zong cun aho paoh nih Pathian rian ṭuan bang nih cun kan theih tukmi Dr. zong khi chu te Khrihfabu hna nai khan nan van kan kalpi le an thlacamnak tlang hei ti bantuk an biakinn tete zong Dr. zong khi chu te he pehtlai in theihtlei tete hna zong atu cu Korea kong bak kha van sa cang tu sala na umnak zong cu a van sau rih lo nain nangmah nih na theih tawk tein cun Korea an thil ser hei ti tete hna kha zapi sinah hrawmh awk a ṭha ko la na timi te kha kan hrawmh law cakho cun kan biaruahnak cu dongh lei ah kan van kal te ko la sasala ka van i lawm tuk na. Siseh kai lawm. A huap van kau ngai le tawinak tete tu in chim khawh kha ka van zuam la mu. Khrihfa hi vei ah percentage hin 31 te 31 percentage hrawng khi an si an population ah hin mu. Korea hi an dihlak population hi 51 52 hrawng te million hin si ve. Kawlram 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 zat hrawng khi kan si ko cu. I ram hme te tungah khi population a tam ngai ve mi khi an si hi chungah hin 31 hi Khrihfa an si. I an biaknak he Buddhist he biaknak a hmasa bik an si na te hin percentage ah hin 16 percentage lawng an si. 16 i cucun biaknak ngei lo hin tam tuk. Biaknak ngei lo percentage hi 51 percentage hrawng an si. 51 hrawng maw. Hi hi a ruang bik cu atu chanthar ko ah hin an karh la mino pawl hi mu. Materialism kan timi vawlei thil le rumnak nih hin tam tuk khi an zumhnak hi a hrawh kan ti lai cu Pathian herh lo. Zei pumh lengmang zong caan lam a tlau hei ti bantuk cheuhra cheukhat pek zong hi khi phaisa a paam zeiti mi kha hi sa ah khan an piah tuk i ṭhanchonak nih a den tuk tik hna hin biaknak ngei lo Khrihfa a nu le pa hna rak si ko na tin fale Khrihfa si lo mi hna kha tampi khan um. Khakha an si i Presbyterian hi Khrihfa chung an Presbyterian hi denomination hi a tam cem an si. I percentage in kan chim si cun 30 33 percentage hrawng mu. Cucun a pahnihnak Methodist an si. Methodist hi 22 percentage hrawng an si. Cucun Holiness hi 16 percentage hrawng an si. Cun Baptist hi 11 percentage hrawng an si. I Full Gospel hi 8 pa sin ṭeih hrawng hi an si. I cucu an pa sin ṭeih biaknak timi hi Khrihfa chungah denomination pawl maw Si hi si si. pawl hi an lei lo hi si i an ram kha rak har i ral ruangah te ram har tuk khan an rak um ve le sinain kha ram har tuk an rak ummi kha dong aw Pathian nih revival pi rak tlunter le an missionary le zumtu hmasa hna hmang in hi an rak i thlennak biaknak i an rak i thlennak bik cu an ram har ruang zongah hin a si ko ti hi anmah lawng an chim pengmi hi a si. Oh. Atu tu ah hin an ram a rum le an zor cang kha an dirhmun sining te kha si i mission zongah cun vawlei cungah mission a thlah tam cem pahnihnak kan ti ko lai cu ti US Ah. khawh cun Mm. population a tlawmmi te Si cungah si. cun a tam cem kha an si i Million Solve Movement ti te hna he thongkhat zakua kum kua in an rak thawk caah Million Solve Movement timi pawl hna an rak lar ngai i cuticun atu hi missionary hi vawlei cungah hin thong 40 hrawnghrang he an thlah. An tam tuk ṭung Rian an cu. ṭuan. Oh, i mah hmanh cu vei deuh khi an si. Korean World Mission Association timi nih cazin a lakmi le anmah tang i min ai khupmi kan ti lai cu mu. A dang tete zong khan um kho le thong 40 hrawnghrang he an si. I ram 100 le ram 70 hrawng ah hin mission an thlah. Ram sareng. Amah amah belte cu vei ah i kan cawnnak zong ah hin challenge ngai simi kan si a te zong nih an kan ti pengmi cu kan ngaihchiat ngaimi cu ee an ti. Hi missionary lakah hin percentage an van tuak le kum 50 cung kum 60 cung lawng deuh lawng te an si an ti. Oh. Mino missionary hi an tlawm deuh. Mino an tlawm cang te. Oh, 50 plus kum 50 cung deuh hi Si si. vei hrawng percentage khan an tlawm. 60 67.9 hrawng maw khi hrawng hrang khi an si i cucun a van changtu ah hin kum 60 cung hrawng hrang an si. Pension an lak hnu ve hna khin mission hna khin kal cu Si si. kha bantuk deuh hna kha an si i cucu an challenge ngai khi si ve. Si si Hiti ning si. te hin cun ya mino kan si ṭung lai lo ti khi an van ti ve mi khi si. Le Dr. Zung Pi Chu hi hi cu ani hi cu theih cio mi ka si le maw? Si si si. Nan rel cio mi ka si i a ropui ko rak rat lio kan i pum kha si i Si. an nih hi an a fawinak in member a tam cem cun si i ting kua ting hrawng hrang ting hra 1 million hrawng an si le maw? I hi an biakinn hi mipi hi tluk in an ṭhan khawhnak hi a pakhatnak bik cu cell group an ṭhawng tuk. Cell group hi vei hrawng an nei cu thong hra hrawng an nei cu. Oh. Ka cell group kha Bible study thlacam piak mei te ni pehtlai kan ti lai cu. Kha vei ah an fel. Cucun anih hi a thawngṭha nan hei ngeih lengmang ko lai i a cawnpiaknak khi member khi lunglut khin vei ah tuah khawh hna i atu a van chawngtu zong nih khakha amah Khrihfabu hrim nih khan an kalpi kha kha message kha maw kha cawnpiaknak kha threefold blessing timi maw threefold blessing cu spiritual blessing i thlarau lei maw blessing cucun physical blessing material blessing timi hi threefold blessing bak kha te khan a aupi mi si. Cucun gospel lei ah cun fivefold gospel a ti le gospel he gospel of regeneration timi maw sual ngaihchihnak le khamhnak kong te pawl hna cucun fullness of Holy Spirit Thiang Thlarau in khah nun maw kha pawl hna kha cucun divine healing hi healing lei maw cucun thluachuah zumtu hrim hi vawlei thluachuah a tingco ding kan si ti kha aupi bakmi ka si. Cucun a gospel ah hin a panganak cu second coming he tein a chimmi ka si le kha fivefold gospel bak kha an lunglut dih an thi a lut dih bak in te raya an DNA ah chiah dih in ti cu kha tikah khan raya hi hi Khrihfabu he an ṭhawnnak he a si ko rua ti khin ka ruah le Amah hi vaya challenge ngai si ka timi cu a kong ka hei rel tikah khin ka lung a hung chuakmi pakhat cu ti amah hi khi a pa he a rak tu khi bankrupt an rak si mu. Harsa tein sianginn zong kha kai kho ti lo khati khan an din ve lo na tiin an umnak pawng hi US ralkap pawl umnak pawng kha si le kha ralkap pawl sin i ai hel humnak le vaya khan Mirang ca an rak chimh i mah cu a bright tuk ve mi si ca mu vaya hong ṭhang mi te khi si le zum lo tu rak si cu zum lo tu rak si i a nupi hi zumtu si ti si le nupi van nei a nupi bak nih hin a thlen kan ti khula cu i hi vawlei cung hi dirhmun thluachuak mi zumhnak ah pa dirhmun ah te ai chuahmi hi si i aw kan nih a hlei khun in khi challenge pakhat ka hei i lo mi cu cheukhat kanmah cio zong kanmah chungkhur kar unau cio zong khi hei si ko seh la vei ah zum lo tu kan ṭhit kan vat hna le vei kanmah zum tu cio hmanh kan tlau anih vial i zum tu ṭhit le am tuai theng ka ti i challenge ngai ke ka thinlung ah khin hong chuak ngai le cucu an nih hi an biakinn khi service khi Sunday ah khin voi sarih bak an nei. Voi sarih an nei i aw holh khi phun hra in an leh. Holh khi phun hra in an leh i ai pummi khi ramkip khi kan si ko. Civui zarhpini chiar khi civui zawh khi kan si ko cu. Ai ka voi khat kan i pum khan a theih ko kha kan kal lio kha mu. Kha minung kha a thong thong kan si i. Korean Korea Khrihfabu hi a hme ah a lian ah zei bantuk Khrihfabu paoh zing chiar dawn prayer an nei peng. Hi David Yonggi Cho te pawl mu Pyongyang revival an rak ti i thongkhat le zakua le kum sarih kum kua hrawnghrang i revival rak tlungmi nih a hrinmi si an ti le thlacamnak lo cun Khrihfabu a ṭhang kho lo ti kha si. Oh. Le zi chiar hruaitu le bang hi cu vei ah tlolh a ngah lo. Zingka pali le cheu in ruk tiang kha kha Khrihfabu nih khan thlacamnak kha zing chiar dawng prayer kha an nei le mah kha kha Korea Khrihfabu ah cawn awk tlak ngaingai khi an si. I cucu amah velo cu David Yonggi Cho he pehtlai cun mah deuh cu si i zeidang hi cu caan hna kha velo sual ah vial khan siseh law kai lawm. Siselaw atu hi amah a thih hnu in an Khrihfabu hi an tla deuh maw? Asilole anmah ning thlan si ko? Ah, amah a thih hnu in an tla deuh ti khi cu a si lem lo. Oh. Amah belte cu an i ṭhihruai ning le vei khi cu an focus ning khi cu ai dangmi tete khi um an Si ti. si si. Ah, Vei ahcun kan caan zong cu a van dih zuahmah le atu i dong prayer na timi kha nan Khrihfabu hna ah nan tuah kho maw? Cun kanmah Laitlang lei hna khi kanmah Thantlang utu hna cu ralzaam in kan va um le Hakha kan si ah kan ram khi va ṭha selaw cun atu i Denmark, Australia, US te hna zong khi mi hi hi Khrihfabu caah cun a biapi bak ko tuah cio usalaw ti khin na hei ruat maw? Dong dong prayer na timi te cu. Si ah mah hihi ka saduhthah ngai si vei ah Khrihfabu kan dir hi cu amah Dr. David hi Yonggi Cho bia kan hlan si ahcun Khrihfabu ṭhannak ding church growth caah cun a pakhatnak ah prayer ti si. A pahnihnak ah prayer, a pathumnak ah prayer ti kha ti le thlacam kha si ko ti. Le cucaah cun Khrihfabu zong cu i tahchunhnak ah hika kanmah lei ahcun kan va tuah kho bak lo a ruang cu kan ṭhutdirnak ruang kan va si biakinn kan neih lo va si mi biakinn hlan chom ah zingka zong cu kan va kal kho lo rian he cio khan kan si le kan rian nih a kan nenh tuk caah khan kan va tuah khawh lo hna zong kha va si kha ruangah khan a va si pah hna le hi Lai lei dirhmun hna khin cun cucun hika ah um ṭhuttonak a fiang cangmi kan ti ko lai cu Europe lei nan si ah mun dang ka dang khuasa cangmi mu Hi a si ahcun tuah khawh awk si ko tiah ka ruah i tuah zong kan tuah hrimhrim awk si ka ti. Khakha chat pastor, chat minister zong nih i tlaih bak ding si ve ah zingka dawn prayer kha an nih cu kha dawn prayer khan a hruaitu kha chat pastor hna kha si ko. Mah kha oh tha tein message zong an pek hna thlacam ding zong kha tha te well prepare bak kha si. An i timhtuah ning kha tha la law. Va kal sawh i va cem sawh kha si lo. Lai lei zong ah khin zingka arkhuang khi thla kan cem tawn na te khan mah le sarem ning cio po kan bian kan vawh na cem si ko cu aw. Khi khin ha khi ai a keimah zong atu hi kan ing a zak ngai mi cu kan hei cem cio ko le ka pastor hna nih kan maka program na ka rak hri i zing thiar hna kha arkhuang hna thla rak cempi hna usih law program te khan a ṭha tuk hnga ti khi ka hei ruat le ka sia herh ngai te kan tuah awk bak si. Sa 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 la blessing pa kan i lawm tuk na. Caan ti he nan mah lei cun nazi 12 na nawn van sa cang le 12 sa cang le sa sa la Bawipa tu nih caan ṭha kan pe sa la caan dang hna zong na kan pek te la le atu i PhD na tuah lio cuahmah mi zong Bawipa nih teinak in pe sala blessing nu le a fale zong Bawipa nih lam hruai hna sala CMC Khrihfabu zong Bawipa nih lam in hruai hna sala ti te kha lunglawmhnak van chim ka van duh le nangmah nih donghnak ah thla kan campiak law cuticun kan biaruahnak cu kan van ngolter na ko hna la. Hello, siseh thla cam hna usih. Pathian Bawipa, nangmah velngeihnak, zaangfahnak dawtnak thawngin tu bantuk te hin caan hmanṭi khawhnak Bawipa na kan pek caah hin kan i lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat. Amen. Kan Pathian, hi Gospel Ministry International hi nangmah nih na thim i na hman i thaw na chuahmi a si ti kha lam tampi in kan hmuh khawhmi a si. Kan Pathian, hi dirhmun tiang nangmah nih na cawisan i na hman. Bawipa a ra laimi an rianṭuannak zongah hin nangmah nih ṭhawng chin kau chin in hmang ko sawh hna. Nangmah nih kan Pathian, hi rianṭuannak in na thawngṭha karhternak caah Khrihfabu damnak caah zumtu hna nih thil thar kan cawnnak caah Bawipa thluachuah law nangmah nih zuldawi ko sawh te na zaangfahnak hal in thla kan cam. Hika hmun ah ai telmi vialte re a theimi committee rianṭuannak Bawipa an dihlak cung in thluachuahnak um ko seh. Mitkuh fe in an ṭhut caan a um lai, rethei in an ṭhut caan a um lai, caan an hman caan um lai. An retheihnak vialte nangmah nih chingchiah piak ko sawh hna tiah an caan thla kan cam. Hi program hmangin caan a rak hmangtu vialte hna online in siseh a hnu i a zoh ṭhanmi vialte hna cung zong thluachuahnak um ko seh. Hi program thawng te hin taksa in damnak an hmuh i thinlung thlarau in damnak an hmuh khawh nakhnga nangmah nih thluachuah ko sawh hna. Kan Pathian, tuzan caan ah hin nangmah nih caan ṭha na kan pekmi chungah Korea kong le Laimi kan dirhmun sining kong he kan theih tawk te chimphuan khawhnak na kan pek i minung cu a chambau tukmi kan si, tlamtling lomi kan si. Kan Pathian, hika ah caan kan hmanmi hi pakhat le pakhat Bawipa mual i phohnak le pakhat le pakhat thang i chiatnak le pakhat le pakhat santlaih lonak i chim si loin zeitluk in thla na kan hruai i thlaw na kan chuah ti kha nangmah sunparnak caah le na dawtnak theihnak ding caah kan chim kan phuanmi te a si caah nangmah nih thlaw kan chuahpiak law kan chim sualmi le kan palhmi cun kan ngaithiam ko sawh. Hi bantuk hin hmailei ah hika Korea ram i a ummi na miphun hna hi tam chinchin kan cawisang law chim awk, phuan awk, nangmah sin a rami tette tampi khan awk kha kan pe ko sawh, na thluachuah kan hrawmh ko sawh te na zaangfahnak khal in thla kan cam. Zan caan i caan kan hmannak hi vial in kan dihter rih lai. A tang rihmi kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nangmah kut thiang chung kan in chanh. Tuzan caan i ai telmi vialte hna an dihlak cung thluachuahnak um ko seh. Kan i lawm tuk khamtu na fa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Talak kha biak ku le blessing.